Masi Oru Nong Yaiga Parabanumit Waxingi Tabu Numit Asida Lining Toe Sanamahilu Kawa the Lajariba Look Asina Matamamada Kota Pulasibu Maite Pinayasigi Idu Ipaza Tana Tanare Yatraba Maria Mani Kota Pulga Manipuri Pinayga Masuki Matik Tana Tanava Yatraba Igi Mari Ngai Mari Sendi Mari Leraki Basinadubu Madubu Mam Kigadra Soy Kigadra Mut Kigadra Haidana Tamoy Nunda Chetna Tabo Najaduna Achoba Todang Lobi Ramba Hoi Kwaigi Maru Ekoi Kwaigi Iamba Hoi Kwaigi Icha Inao Lonja Alipana Laibuk Tiba Mapu Magi Jaiting Akan Bamana Mapugi Singtek Singta Surak Tuna Taibong Taduk Tuna Chat Krabasu Maruk Magi Inau Magi Pamjaramba Animba Dubu Lining to Sanamahi Lupsina Tatanava Kaidanava Amadi Tungi Sadun Sudul Fawada Hatsi Bumaba Hona Biramba Dubu Tataba Kaidava Oisunu Haibigi Pandamda Nasi Yai Paraban with Asida Wata Kulgi Ipa Ipal Ima Ibil Isalisi Maruk Mapang Faipunu Makaluinana Tara Chaklin Pangminaba Mapuda Tony Niminazaba Masiga Mari Lainana Masigi Wata Kulda Lebiriba Miamda Kachaba Isai Thoramasi Haunabigi Tanja Du Yorakle Laikidraba Maru Mabu Ningsing Duna Nasidi Amuhana Maru Magi Pamjaramba Sintha Adabu Makhatana Chatabangam Chataboirusanu Chatarasi Haidana Tamoinunda Chetna Hakun Najaduna Masiki Thoramasi Isenumai Thoramasi Pangtok Bahokjage